Tatangihon ma patik ni debata natar surat sian Rom 12 ayat 2. Rom 12 ayat 2. Songonom ma hatani tuhata. Jala unang gabe sarobak kamu dohot portibion. Alai gabe ibaru mahamu. Dung muba pikiran muna. Asa tahu hamu menimbangi lomo ni rohani debata. Imana uli. Nahinalasonna dohot nasun denggan ima sahatna atong rap mahita mangidogogo setuhata lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi amen. Mari de mahita. Di Jakong Yesus do pardosa nama ngarsa kondosai nama mundur kondi naroa ni Jongjong mahita. Tatopo tima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona satu dosan. Para sirohana sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon. Ro tujoloni habang sahabadiomi manopoti. Jala manganggukon dosa nami. Masai jot-jot warsai hamiho marhite-hite pikiran dot hata dot pambainan nami naroi dan waholongi hamiho sian nasa rohanami dot nasa ate-ate nami dot nasa todin nami dot nasa gogo nami
nang dongan nami, dang doson diri nami hubai kami, dibaheni tamado rimasammu jalau humammu hami tuhamatian saliling ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tuasi ni roham nagodangi, mangidosian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Say urupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham, si pangulu hami, dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, say asima roham di hami halak nadangolon. Amin. Tabege mabaga-baga taringotu hasehani dosata. Humokop hita, gabe dosa do ibana nasotumanda dosa di bain debata. Asa gabe hati goran di debata hita, marhite ibana. Hasanga poma di debata na di gijang. Amen. Mari demahita. Ia Tuhan Yesus nasa pudu sudena nado dok nang dosa nang Tuhan riko doro aku marhato poton Yesus Tatangion mata ni debata turpuk ni epistelta sadarion imana tersurat di Pasalmen 34 ayat sada sahat walu lastajahama mar soring-soring. Ede puji-pujian ni si David.
Edesian si David ujuna lalean ibana di paula di joloni Raja Abimelek napalahohon ibana gabe muli ibana. Sifat-sifat niari saito mapuji-pujiana di bagasan pamakaku. Jahoba do dipartangkulhon rohaku begeon ni akan dangol mei jadi lasma rohan hasida. Dongani hamu mau pasangapon Jahoba rap mahita patibulhon goarnai. Hulului do Jahoba jadi dia lusiau jala dipalua au sian akahagotakku sudena. Saya menatap-natap sida tu ibana jadi siar panada sida jalan asupa tarila buahnya sida. Jauh-jauh do nadangolon gabe ditanggion Jahoba jala dipalua do ibana sian hagogotanna sudena. Marsaro do suruan ni Jahoba humeliang akana makabiari ibana jala dipalua nasida. Ima sahatna martua do akana tumangion natani debata jala nau peopsa. Amin. Mari demahita. Puji ma debata nani aina duhum puji debata nunga sesa dosami malum rohami. Puji ma debata nani aina duhum puji debata. Rap jongjong mahita. Olopon Tuhani hatindak kondengani basanai saya dengan mi rotusi paluai. Olopon Tuhani hatindak kondengani basanai. Taha tidak kon maha porseatai songon hina tidak kon nidongan sa porseon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona suatu dosan natu mopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imanan itu bon ni si Maria nagabe-gabean siatod di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natu maun na bernit di pauman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang natu atu banua turudung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamuni debata Jahoba amanai pargogona suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan yala Kristen akan nabadia dohot yasaani dosa dohot ihatai namandok mulak mangulu sogut daging ni halak nong mate dohot dihanguluan naso rasuda. Amin. Udul mahita kur inahana.
tabegema tikting ni huriatta di bagasan samingguan. Tabigima tikting ni huriatta di bagasan mingguon. Na parjolo guarni minggu. Guarni minggutta sedarion 5 minggu pasapluhon dung Trinitatis. Hasitundu sadaon ni debata do topik. Ngulu nai baru di bagasan Kristus. Di enet sian Efesus bidopat ayat 25:1-32. Na paduahon pilihan amplop gotilon doho tahun inklusif oikumene 2024. Sadarion minggu 10 sada Agustus 2024 tapasahat mapilihan amplop tu kebutuhan ni akka ulaun ni huriatta na marhadumuan tu pesta gotilon doho tahun inklusif oikumene tahun 2024. Tapasahat mai ditiki marsi jalangan di parade do ingananna di labung ni pitu haruar na patuluhon marbagas titing parjolo. Neng majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma manang perbagason ma Albert mangaraja tua parulian samosir anak niamat tamer budiman samosir tubuni inang Dewi Nita Agustina borusiahan ruas ni huria HKBP Mampang Prapatan sian week 5 dohot Claudia Cindy Angelika boruh tauruk ruas ni HKBP Mampang Prapatan week 5 Boru niamata Yasmin Marihot Hutauruk, tubuh ni inang Teresia Mariani Niseriana Boru Purba. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 24 Agustus 2024 pukul 8.30 WIB di HKBP Mampang Prapatan. Tuhat tama nama masu-masu ulau ni. Papaton Padidion Nabadia. Sadarion Minggu 10 Agustus 2024 di Parmingguon Manogot. Pukul 7.30 dung pilihan paduahon di patupado di huriaon sakramen Padidion Nabadia tu 2 halak dakdanak boru sian 2 keluarga goar niak kadak danaki boy tabereng di buku acara nadong dihita na palimahon ruas ni huria natabba Mamuka sadarion Minggu 10 Agustus 2024 nunga di jalo gabi ruas ni HKBP Mampang Prapatan ima keluarga Devino Sitorus inangi Lisdawati Borusi Manuk Kalit dot sadada danak bawa maringanan di Jalan Pejaten nomor 2 masuk tu week 4 nasida pidasian HKBP Resort Martoba Distrik 5 Sumatera Timur Jongjong mana sida stokit di inganana mau lihat ya Mak. Na paunopon rapot panitia pesta gotilon. Sadarion Minggu 10 Agustus 2024 pukul 10 WIB maringanan di konsistori di patupado rapot pimpinan rapot panitia pesta gotilon HKBP Mampang Prapatan. Pinabotohon tusude panitia asaria Maddohotisa. Na papituhon permingguan variatif HKBP Mampang Prapatan. Pinabotohon tusude ruas HKBP Mampang Prapatan. Sadarion Minggu 10 Agustus 2024 pukul 10 pituhip maringanan di gereja HKBP Mampang Prapatan. Patupaon nado permingguan variatif. Robe mahita laus tahara manang tahir pasima akadongata Maddohotisa. Pawaluhon persembahan kasih. Taja alodo si lehon sian keluarga A si hobing inang borus majutak marumakon tutup altar. Tama hamoliatehom ma si lehoni anggiat boy dipakai aka nama kaporluhon. Pasiahon perbaikan data anggota jemaat. Adong nahurang pas di panuratonon ni Ari hatutubu namar guar juan tama graldo si majutak sian week 5. Di suraton hari 10 Desember 2000 na sasitongna 20 Juli 2010 sada atas nama huria kami mangidomap alani hahurangani pinangido ma tusude ruas ni huria molo adong akan hurang di data natar surat di huria asatapa botohom ma tu parhalado wik tabe
pasapuluhon jadwal ibadah tengah minggu. Di pabotohom maturuas ni HKBP Mampang Prapatan. Asa taida ma pertikian dohot parhobas perpunguan tonga minggu na tersurat di warta. Pasapuluh sadahon pertanyaan week. Di hari Selasa tanggal 10 Agustus 2024 mamuka pukul 10.30 patu tado pertengahan week di week 2 di keluarga Nyonya Situa DC Manalu Boru Napitupulu di Jalan Tegal Parang Selatan Sada nomor 20 Sada Mampang Prapatan. Di week 4 di keluarga Situa ZK Marbun Boru Sianipar di Jalan Buncit Raya nomor 25 Pejaten Barat. Rap mahita madohoti pertanyaan ini secara khusus ruas ni week 2 dohot week 4. Pasapuluhon persembahan diakoni. Di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024 di permingguan pukul 10.30 dohot pukul 10.30 wib tapatupa do pilihan amplop diakoni laho mengurupi pakubasion diakoni ni huria. Pasapuluhon pesta parheheon na Posobulung. Opartu program na Posobulung HKBP Mampang Prapatan tahun 2024 nang dipatupa do pesta parheheon di hari Minggu tanggal 15 September 2024 di permingguan pukul 7.30 dohot pukul 10.30 ima puncak ni parheheoni. Do tema Tuhan telah berbuat baik kepadamu. Di enet sian Mazmur 116 ayat 1 sia. Songonom ma partoding ni ulau nasida. Na perjulu Sabtu tanggal 20 Juli 2024 pukul 10 WIB di GSG nunga dipatupa ibadah pembukaan parheheon. Na paduahon Sabtu tanggal 17 Agustus 2024 pukul sia WIB di gereja patupaon nasida do gotong royong lao merawat tanaman dot payason lokasi. Patuluhon Sabtu tanggal 21 Agustus 2024 di Kebun Raya Bogor patupaon nasida do acara kebersamaan na Posobulung. Pasaplopaton Bazar Gotilon do tahun oikumene inklusif. Pardomuan tu pesta Gotilon do tahun oikumene inklusif patopao ma papunguhon dana marhite bazar. Tu setiap week dot kategorial. Rap mahita mendukung dot berpartisipasi di kegiatan bazari. Jadwal Boy Matabereng di Harotas Manang di Warta. Pasapulihon lomba catur ama. Di nama mestahon hari ulang tahun Republik Indonesia Papitu Pulusiahon panitia pesta Gotilon dot tahun ikumene inklusif. Patupahon lomba catur antar week na nidohotan ya kaama babak penyisihan sadarion Minggu 10 Agustus 2024 di ama nana yang madohoti perseduhoni boima makubungi hari marpaung belfri padiangan dohot belfri pandiangan pasaplonopon peringatan HUT RI ke-79 di nama kalason HUT RI ke-40 Pulusiahon di hari Sabtu tanggal 17 Agustus 2024 mulai pukul 10 WIB saat tunasidung maringanan di HKBP Mampang Prapatan panitia pesta Gotilon do tahun oikumene inklusif di patupa do ibadah syukur parsia 17 Agustus antar kategorial manang sekolah minggu remaja na Posobulung ama ina dohot lansia dohot parsia 2 antar week memperebutkan piala bergilir Gotilon HKBP Mampang Prapatan 2024. Alani di pabotoh matusudi ruas ni huria asa parsidohot rap mahita marlas niroha di ulauni. Pasapulupituhon simponi las niroha. Songodalan papunguhon dana panitia pesta Gotilon dohot tahun oikumene inklusif HKBP Mampang Prapatan manakapi patupahon simponi las niroha di hari Jumat 4 Oktober 2024 pukul 10 siang WIB. Pasidohot manakapi patupahon parsidohot dohot manakapi patupahon simponi las niroha di hari Jumat 4 Oktober 2024 pukul 10 siang WIB
Parsidohot artis, nadohot artis ima Victor Huta Barat, Rani Sibolon dohot Dorman Manik, Alanirap Mahita, Marhite na manuhor tiket, argani tiket, platinum 1.500.000 rade 30 tiket, gold 1 juta rade 10 tiket, silver 750.000 rade 30 tiket. Narahubung manang tahubungi ma, situa Res Sinurat, situa John Simamora, situa Elvanus Nenggolan, Nyonya Tapubolon Lasmi Borusi Hotang, Peris Purba dohot calon situa Hisar Padiangan. Pasapuluhon konven pelayan full timer. Di hari Senin 2 Agustus 2024 pukul 10 WIB maringanan di HKBP Petukangan di Patupa do konven pelayan full timer. Tuan rumah pelaksana konven IMA HKBP Resort Petukangan, HKBP Resort Kebun Jeruk, HKBP Resort Petojo, HKBP Resort Kalidres, HKBP Resort Kapuk, dohot HKBP Resort Kamal Raya. Konven nani dohotan ni pelayan full penuh waktu dot keluarga, pendeta, pensiun dot keluarga, dan Ina Sarfat C HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Obartusi Borhat Mapadita Resort dot Padita Fungsional beserta keluarga madohoti konveni. Pasap Siahon pertangyangan triwulan lansia HKBP Distrik Walu Jakarta. Di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2024 pukul 21 pukul 10 WIB maringana di HKBP Taman Mini nang di Patupa do ibadah triwulan lansia HKBP Distrik Walu Jakarta. Pinabotohon tu sudah pengurus seksi lansia Huria, Ketua Dewan Koinonia dohot lansia Asaria Madohotisa. Pa 20-hon ruas namar sahid. Tabuan ma di bakasat tangyangta akar ruas namar sahid. Hatani di bata pasahat madalam mutu jahu bajalah posi ibana asa ibana paturehon. Dienecian bidu 37 ayat 5. Pa 20 sadahon namar ulang tahun. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Turuas ni huriatta namar ulang tahun di bagasan samingguon. Didok hatani di bata di tangan nasia muddo kajang ni umur. Jala dihabirang na doha muraon dohot ham mauliaon. Dohot hamuliaon. Di enet sian poda bidutolu ayat 10. Pa 22-hon namar ulang tahun pardongan saripeon. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Parsaripeon tu ruas ni huriat namar ulang tahun di bagasan saminggon. Didok hatani di bata alai di jolo ni saluhutna marsia holongan situtu mahamu. Ai dihukupi hawolongan ni rohaido gudang dosa. Jenet sian sada Petrus bidopat ayat walu. Pa 20-hon parhepengon terlampir. Akapelean hamoleateo dok nasing nasojinaha dititingon taida ma diharotas acara nadong dihitabi. Songonima titing ni huriat tadi bagasan na semingguon tuhat tama mamasu-masu. Kur Deborah.
Marede mahita huhut papungu pelean sada A dot sada B. Di nama molu sandok ngoluon gogdo namor sagale buang sinong dang tuna olami asa margo gumuse baen mau perhentianmu pasu mabar mai ale Tuhanku patu pemohon pasu pemohon sedih sai baritahon Yesus na burju tuk manis sadusai asa persia di Yesus tutup dengan papanmu di sini baen mau perhentianmu pasu mabar mai ale Tuhanku patu pemohon pasu tenang sedih ulana dengan Tuhalak sude songon binana Tuho ingot turu pilu nagale gabe parhulung maho bahen mau perhentianmu pasu mabar mai ale Tuhanku patu pemohon pasu tenang sedih di nama molu sandok ngoluon gogdo namor sagale buan sinong dang tuna olami asa margo gumuse baen mau perhentianmu pasu
Ini bolokok kamu gabusi. Hatahok kamu mana sitong ganuk tudongan na ay ruas dohita sama hita. Unang pasiat hamu si bulisi. Unang maruar hata nabusuk siyan pamangamuna. Naing manadinggan na tao paringgaton na humurang, asa dapotan uli na ubigisa. Daw masyak kamu nasariting ni roha doho muruk doho rimas, nang hata songgak-songgak doho icak-icak, songoni nasa hajahaton rapita. Alay gabi na basar mahamu sa mahamu, akka para si roha. Masisisado sa mahamu, songon panisa ni debata di dosa muna di bagasan Kristus. Ido yang gosahat na. Hamok kadamang doho dainang hurian ni Kristus, hobar tutopi ni munggut ta sadarion didok di si ngolu na baru di bagasan Kristus. Dipuka Apostel Paulus do sadahay baruon ni ngolu marhide paduhan na menarik. Didok nakaning di ayat 25. Hasitongan. Jalatakas taboto hamak kamanginang motif mangulahonon didok nakaning ay samaruas dohitaon. Akamanginang ternyata pamatang taon buy dinggan berfungsi molo sistem manang laporan na masuk sitong. Molo sitong do laporan na masuk sa tabi tu pikirata dinggam mabahinon na respon. Coba bayangkan na manginang hona siram air panas mapamatang muna alena saha sa tabi tu utok-utok tak ngali. Kemudian otak kita merespon didokon molo ngali tabay air panas. Apa yang terjadi? Apakah tubuh saudara pernah membohongi saudara? Itu bahin na didok nakaning air ruas dohita. Hidung kita tidak pernah berkata bau kalau harum. Kulit kita ini tidak pernah berkata panas kalau dingin. Jalabasa hamak kamanginang sa iho sudenay alus na ima ala rap makilalahod do sude. Jujur saja, basa sa olo do pehita mergabus sesama hita. Jalapola adong do pe istilah na madokon jangan ada dusta di antara kita. Basa mabir hita transparan. Alus na hamak kamanginang totu alana sodeto kamu duau dirimu. Di hurion alana sotaetong do au do ibana duau. Seandainya saudara menerima saya dengan baik dan benar, saudara tidak akan berbohong kepada saya. Dan kemudian ada ibu-ibu berkata, amang kan ada bohong demi kebaikan. Amanginang molo di paroh kamu epistel tai pura-pura ritik si Daud. Pertanyaannya, apakah dia berdosa? Alusnya iya. Alisa sitong na ados lapatan di epistel te neng dohonon na songonon. Adong dope huhea hubigi ruas ni huria martangiang ali Tuhan, sesa madusa nami asa unang tarabat pasu-pasum tuhami. Pertanyaannya, apakah terhalang? Au sugari hamok kamanginang sona ni dok munai aso nang tarabat pasu-pasumi tuhami dang roh Kristus. Dan itu sebenarnya teologi yang sedang dibangun ketika kita mempelajari Alkitab. Dang ala na burjuho ubahin na gabi malua ay ujutakang doho disima ho hupalua. Dan kemudian orang berkata seperti ini, oh banyak jalan ke Roma. Jangan samakan Roma dengan surga manginang.
Dari altar ini saya harus berkata kepada saudara, keselamatan itu bersifat universal, tetapi jalan keselamatan itu bersifat eksklusif. Tidak bisa tidak. Dan namar miam-miam, namar Tuhani. Seandainya Tuhan mau berkata, toh masuk mau permampang dohokan, tidak masuk surga. Selesai. Tetapi Tuhan tidak mempergunakan itu. Basa dan diulah di bata. Namura do di bata madokon emerga hadopang, merga siregar do masuk surga. Murah deh. Tetapi Tuhan tidak lakukan itu. Mengapa Tuhan tidak lakukan itu? Karena keselamatan itu mahal. Nasonari hak kamanginang buasa iko gabuso perjolo si bolok konoton. Allah molota parrohahon hamwa kadamang doho dainang na solomodo rohani si boli sakabona si yadam doho si hawa di ulaonon ni partodion dohot habadioni ido ubahin na iko digabusi ibana. Tanglo morohan. Ay takas do didokon dinatar surati. Yanggo parbinotuan ni hau parbinotuan na dinggani na sinuan ni debata na nibaid ni debata di tonga-tonga di por lagi unang pangan. Sebenarnya apa yang terjadi di sana? Kita harus berkata seperti ini. Uju margabus yadam doho si hawa laos disima mula na ngaso maljolma di bagasan hakulumon. Dan saudara perhatikan baik-baik, natur orang yang telah berdosa rusak on nakaning aga melempem soti suarana alino nga bagabe molosega hamwakang amanginang natapakyon seandainya ini rusak dan bigyan muna nahurokon. Apakah ada orang yang otomatis melakukan yang baik ketika naturnya sudah rusak? No. Sotung diri po hamwak kamanginang buhay hamu mangulan na dinggan molodang tod di mga jari. Sonari suku-suku tuhita basa olor rupiah mergabus jala tarok kon berbohong demi kebaikan. Sa tabiak kamanginang ulido hita sudi di topa di bata aka ibu-ibu molarong jol mamadok tuhamu na cantik mahuida hape sa tabi salah dipakai hamu non era sincan las doro hamu si belge edok ku ini cantik kali lah indah kan baru indah hita waktu itu Tuhan na cantik du hape kau di homa cantik mi adang cantik ala asa cair do jalarong do hehu boto kamanginang si Allah amat di panggar-panggar di panggar-panggar matotorus asa boha asa harua sia dompet ni per 100.000 ni nakatinggal lekop bang memang ular rola itu tarapuli do roha kan di panggar-panggar do hita maka na hamok kamanginang unang ulah di panggar-panggar jonok do jolma na selomoro hana di panggar-panggar tu naroko ingot tamu no roge je molugurang jolma masuk tu naroko berarti akka jolma na olo di panggar-panggar mon. Ate kamanginang ate. Nolang panggar-panggar. Objektif saja kita berbicara. Ale persoalan na songonon. Bohado cara asa unang aci rohana ali sitong hudokon. Itulah bijaksana. Ay molo mergabus sita hamok kamay na pikirat na madokon asa unang hona mau. Itu pemikiran saudara. Tetapi yang sekarang yang dipertanyakan itu adalah molo tadanong di bagasan hay baruoko parjolo bolokon gabus. Hamok kadamang dohok dainang nanyaholongan di bagasan Yesus Kristus di Yohanes 4 ayat 43 sahatu 44 di doko Yesus do tuhala Jahudi buasa so dia tusi hamu pakkata yoki ala so tartangi hok kamu hataku namarama tusi bolis do hamu jala sinakap ni rohani amamuna do naing patu paumuna si bunujol madu ibana siam mulanain dan adong di bagasan ibana hasitongan ido ubahin na ikom gabus do dipukka si bolis ingot tamu molo si somal do pihamu mergabus ali-ali ni si bolis do pihamu molarong padita mergabus hamu kamangin ang ali-ali ni si bolis do ido ubahin na iko pasomal-somal do diri ni batu hadaulaton jujur saja manginang headu diajari hamu yang komuna mergabus, halo. Headu diajari hamu kamanginang yang komuna mergabus, halo. Daw ngati. Alibasa si digabusi hamu. Ternyata saya harus berkata kepada saudara, menjadi orang baik itu mahal loh, mahal. Sotong diri po hamu nang buy burju sa bing jolmay, naturnya sudah rusak. Bagaimana mau bagus? Hido ubahin na ikot to dido mangula di bagasan diri ni jolmay, dukoni pa si tong perngulahonon na. Hamok kadamang dohok dainang nanyaholongan di bagasan Yesus Kristus, jelas do prinsip nanidokon di bagasan turpuk taon, ay molo si tutuhiyad duaw di hamu,
apa sulitnya kita berkata jujur. Hamo kadamang dohot dainang. Belakangan ini, jumo jok dohita diperhadapkan dohot dialog lintas agama terkait di Bibel tei di dia do adong di surat to di bata do Yesus. Ngama metu di bata holanding madokoni. Ngama metu. Ma metu di bata ro tu so madokon. Audo di bata. Ma metu. Sebenarnya kita harus berpikir kritis. Bukankah kita dicipta segambar dan serupa dengan Tuhan? Berarti cara kita berpikir harus seperti Tuhan. Baru pertanyaannya, mengapa kita sulit menyimpulkan? Mame metu. Lu je kita terus neng berdebat tu nasi dia. Oh di mana. Nang pe adong disi, ale lu je kita patorang torak koni. Bahasa hamu kadamang dohok dai nang molo manat hita. Kenapa kita tidak bisa menyimpulkan sih bahwa Yesus itu adalah Tuhan? Alusna adong nababain gebe terselubung. Namabain gebe hulum pikirata didok mai kuaso ni hadusau ni. Molo taparrohaun di 1 Korintus 12 ayat 3 didok songonon. Dang tarbahin halak na magkatai marhiti-hiti tod dini debata mamurai Yesus. Jalaholan marhiti tod di perbadia do targowar Yesus Tuhan. Selesai. Ay molo jolo madihadagingon dang dohoron nai. Itu mengapa kita berbicara fakta dan sejarah. Nang pe si Josephus nunga manurato ni tohodo si Yesus si tersilang, tetapi orang-orang yang hidup di dalam kedagingan akan berkata, ay dia do jol madui. Ay wahadu Tuhan dipersilakan, itu cara berpikir orang. Dan saudara harus mengerti bahwa itu adalah logical fallacy. Sesuatu hal yang tidak saya tahu dan kemudian saya berkata itu tidak ada, logical fallacy. Jika aku tidak bisa membuktikan karena aku tidak mampu membuktikan padahal dia tidak perlu dibuktikan dia ada, logical fallacy. So dibukti hok kamu piarong debata, adong go debata. Dang sega hadibaton di debata, mulu dang buy kamu mabukti honi. Jala ido na pinangido ni si polisi. Kita harus berpikir realistis bagus. Tetapi di mana imanmu? Ada orang bertanya seperti ini, sa sitong na dia do perjolo, hapros yaw do manang parbinotoan. Ujung na gudang majol manuay ngom madokon iko jolo marbinoto daw amang asa tutu porsiya, mami metuho kiden, mulai kosongoni do piho. Tetapi Agustinus berkata, beriman terlebih dahulu, dukoni pehuboto. Baju tutuhan, ay do hape, bata hena hita. Saya dia jago mahita boy mamikir hod di bata. Hidup bahen na hola roji bata dicoba diintervensi jolmon kelebaka dohita dan buita pikir hon puasa ay pergabus dohita. Jadi barang siapa yang tidak mau mendengarkan khotbah yang jujur somal doy mergabus. Udah matu hamok kamanginang. Molodang ngolo hamu mabigi jamita nasitong ayari jamitanya maton. Udah matu hamu nagumurang do hamu mergabus mungkin. Hamok kadamang dohot dainang nanihakolongan di bagasan Yesus Kristus. Adong napadua hon na ikon si bolok konot tamusek. Bagian yang kedua itu adalah kemarahan. Walaupun kemarahan itu tidak selalu salah. Suku-sukun salah doa mangau mulu muruk, alus na daong, alus na ido. Walaupun kemarahan itu tidak semuanya selalu salah. Martin Luther pernah berkata seperti ini. Ia tidak pernah melakukan yang berguna kecuali ketika ia sedang marah. Aidang ado kula na dinggan molo sumuru kau ini si Martin Luther. Jala ido ubahin na ikomuru do ibana baru pe jelas Lutheran Protestantanisme. Ay molo dang di bagasan nguru na badiay lumlam dongoluon. Nah sekarang pertanyaan na akamanginang. Ternyata ada kemarahan yang benar, namun meskipun kemarahan tidak selalu salah, kemarahan selalu berbahaya. Itu ubah hendak ikut dikutip si Apostel Paulus Mazmur pasal 4 untuk menjelaskan nats ini. Molo murko unang merdosa. Jika engkau marah, jangan berdosa. Jangan buhado cara tahamok kamanginang menghindarion. Ay si huru halak batak na siya muruk. Nahibat na may halak batak na kaya muruk. Jadi sahalak mantan epurus ni hagabipi pendeta SI na baban idok konibana na julu dang wolo gebe epurus ni halak batak kinibana. Tumagod daw presiden Dewan Gereja Dunia. Martibak kon epurus ni halak batak basa ay no maul aturo di portibion halak halak batak do inibana.
Bahasa ay molomuru kalak Batak lubi-lubi sian mapultek ni Gunung Merapi. Tabay ko majuak ka manginang ledakan gunung vulkanik yang ada di Samosir sana. Dukoni adong matau tu bahkan mantap. Molo halak Batak muruk dang teri dia tau tu bayi. Marsik. Idu bahin na idokon molo muruk kalak Batak ko nakamanginang bahaya. Parjolo sega lingkungan, paduahon sega sekitarna, patuluhon sega dirina. Idu bahin na molo muruk kamu kamanginang hati-hati. Sotong sanga hamu manigay dirimu. Idu bahin na idokon nakamanginang adong sa dari son tips didokon. Paulus mengajarkan kita prinsip bioritme jam. Jangan biarkan matahari terbenam sementara kamu masih dalam keadaan marah. Apa yang membuat kamu marah, cari solusi supaya kamu bisa menyelesaikannya. Akenang belum berbeda pihamu do amat tajabu. Unang buat kamu tu parnipion dah. Sahak-sahak tu parnipion. Ay bahaya deh. Jala omma pangidok kwa kamanginang. Molodang somal suami istri martangi yang sebelum mudum namurang berbeda. Idu bahin na sebelum muru pamuan nomorngin nay rak martanya kamu doh amatinang dah. Pa, kata amang pendeta tadi berdua dulu sini. Tiuk tangan nih martanya kamu. Murukian malu. Ayo nak kamanginang dang talului upaya bohado pamalupo ni. Dukoni kita bawa tidur. Saudara perhatikan baik-baik. Buasan waing mamurahu jolma pamatiho jolma. Ada yang bisa jawab? Najulu di dulu sanggul dangarong songoni. Nuaing nga masa. Najulu halak Batak si tok kado songoni. Nuaing nga masa. Hola nalani 100.000 melayang hosa. Kenapa bisa sih? Ala ternyata dang ta persiajari turpukon. Dang neng dohonon na. Dang dope isi hidup matanya berarti bui muruk dangi masukna. Artinya tibu tapasidung masalai. Jangan dibawa-bawa. Hepeng do ditabung-tabung jadi di deposit ton. Molo muru itabung-tabung kamu kamanginang bahaya di. Apa gunanya sih kita menabung-nabung kemarahan? Bereng dah. Kau ambil homa sugut. Inah itu deh. Ditabung-tabung jotong. Oke, saya dah salamu. 2, 3, 10. Holat tabung-tabung itu debe bom waktu. Idu ubahin na molo muruk kita rimas di tatusi dan tak anggap jolmai idu bahin na tortai pamade. Realistis mah kita makatai. Buasa. Idu na pinang idu ni sibulis. Idu bahin na didokon na kaning ay sibulisi ama na pamatihod be. Idu ubahin na jolmon sa di panggar-panggar igabus-gabusi hiton. Beri kamu cara ni sibulisi. Ay igabus-gabusi do hita. Dukko ni tertarik ma. Dukko tertarik tertaik ma. Dukko tertaik tidak ada upaya yang bisa kita kerjakan. Hamo kadamang dohok day nang naniha kolongan di bagasan Yesus Kristus. Surat Efesus, Kolose, dohok Pilemon, rak manongos doon. Surat yang diberikan oleh Paulus itu punya 3 jenis. Adong dui surat pribadi songotusi Pilemon. Adong dui surat na bersifat lokal songon Efesus, songon Kolose, jal adong dui surat yang bersifat edaran songon Efesus. Sada sian surati nama menarik ala marhahonaan hatai dohot ayat 20-an won. Seandainya saudara baca kitab Filemon, saudara akan mengerti 4 ayat 28. Ala adong di hatahon apostel Paulus tu si Filemon didok songonon. Husuru don waing si Onesimus mulak tuho. Naso marguna hiadu ibana najolo diho. Alain waing marguna si tutudo ibana diho doho diau. Siapa ini Onesimus? Ternyata Onesimus itu adalah anggota ni si Filemon na sesomal jama-jama di Arta. Siapapun saudara, mularong anggota muna, seolo jama-jama, saudara pasti benci dia. Onesimus lakukan itu. Seolo jama-jama. Klepto, manakko, dua kanasik. Dukoni lari bana litun, sahati bana tu Rom, itakupi bana di Rom, pajupang ibana do si Paulus,
rap di penjara na sida dipudai si Paulus ibana ido ubahin na dokon ale pilemon hu Paula mamusin waing tuho si Onesimuson na julu dang adong lapatan na diho alain waing marguna tuho. Baik kok kamu kamanginang, apa yang saudara harus pikirkan di sana? Ternyata Onesimus ketika saya pelajari nasu margunai, dia menjadi uskup di gereja terbesar yang ada di Efesus. Panakko hian. Muba gabi Epurus. Jala si Onesimus duna gumudang papunguhon surat ni Apostol Paulus, jala ditongos. Udo matuhamak kamanginang. Sebenarnya hiton ala ni hadusota tu tempat sampah nama hita bolok konon na. Akamang muladong bamuna ban bekas dan pakyo muna be. Palingan adong jol mana kreatif di bahay gabi pas bunga, di bahay gabi bangku dua kanasing. Tetapi pada prinsipnya saudara tidak akan pakai itu lagi. Sa sitong na ala ni hadusoton tu tempat sampai itu hita. Coba perhatikan apa yang dikatakan Yesus Kristus di perjanjian baru. Aina rokoi tempat sampah doi. Itu si hadu hita blokon. Alanya marguna be. Alani hadu saud. Tetapi kita diambil kembali nasomar lapatani dan kemudian itulah yang disebut dengan transformasi. Dipature mamuse dukoni gebi barita na mangulu mahito. Molo dang alani Jesus akan manginang tung suadong nabuy tabahin. Itu mengapa kita tidak boleh sombong. Nang buy. Alani Kristus itu HP nama bahenau gabi dingkan. John Wesley menyatakan seperti ini. Hasilkan sebanyak yang Anda bisa. Simpan sebanyak yang Anda bisa. Berikan sebanyak yang Anda bisa. Hasilkan sebanyak yang Anda bisa. Simpan sebanyak yang Anda bisa. Berikan sebanyak yang Anda bisa. Mengapa dia harus berkata seperti itu? Karena ternyata ada alih-alih menipu untuk mencapai kekayaan. Tetapi neng dohonon na disi kerja keras, cari nafkah dan kemudian belajarlah untuk bermurah hati. Molo somal hita na julo manakko, ikonadong do prinsip di hita Tuhan, ala naong ditobut coaw. Na julo Tuhan seolo aro manakko, alain waing Tuhan dukon hupau barohaku, ikon gabe si pangurupi au sugut. Molo olo Tuhan papugos-pugos sejolma hutakoy na niswanda dukomu bau Tuhan ikon huurubi akan nadanguli prinsip. Berarti kita dikembangkan ido ubahin na didokon objektif. Apakah saudara punya cita-cita sampai ke situ? Molo olo manusai halak dukomu bau Tuhan iko gabi pasu-pasu. Ido akahai baruoni. Nuay hamo kadamang dohot day nang masuk mahita merefleksi hotupuk ton atong songonon. Molo naung Kriste doaw alay se olo do piaw mardosa urumuruk. Se olo do piaw mergabus. Se olo do piaw manakko. Aha manamasa. Akinang hudok matuhamu. Heado hamu tipu tangan tahe alam anakku yang aku muna. Mencuri anakku di sekolah. Las doro hamu. Akamang. Heado tipu tangan kamu mulu mengkonsumsi narkoba yang aku mengkonsumsi narkoba. Ya? Mengapa di nats ini dikatakan bahwa Roh Kudus itu akan duka hatinya? Karena dia adalah pribadi. Bahasa olo tangis inatai ala diingot-ingot, oh Tuhan dangol na iyawon. Nga sudi hula hotu yana koki. Ala ditutud dolo mo na tangis samu inang. Basa tangis samu. Karena saudara adalah pribadi. Dang nasuhu paingot niyan. Ala ditutud dolo mo na. Dan ada sebuah kalimat eksegetis berkata seperti ini. Ternyata Roh Kudus itu sama perannya dengan ibu. Ale erung guna tarsurati di dokon. Anak napistar si palas rohani amana. Alai anggo anak naoto arasa ni rohani. Una pala madili hamu.
Ay todi ibe songoni do pangulahonon nadang terija. Alay signifikan. Dan coba perhatikan dalam kitab Amsal, Lemuel, bahasa gabi raja na beres bayon ala ni makna do. Anaha sotong gital ho tua kaburu ada. Anaha sotong ala raja ho se di rogugi ho tua ki inna. Ay molo di rogugi ho ya ni mudui. Nong diputu coko, bodo digugat to ala niaha, ala ni pardongano. Dia belajar dari ibunya. Saya do digobar ho do to di porbadi songon oma. Ay sehat do pang. Abari sih. Daku botok kamanginang molo di mampang perapatanon. Isi dun nelibi komunikatif tu anak konna. Bapa do manang oma. Anggo yakin akamat to deh. Ay sehat do pang sih. Bagaimana sehat? Bagaimana perjuangan indah dorete? Arung nahurang. Ay dar kepek kube bapak indah teh. Berarti akamat to deh. Nah, ketika kita memperhatikan ternyata Roh Kudus itu seperti ibu. Saya disungguli duhida. Unang, inau makna kan? Jangan. Alis kita tutulo motta. Idu ubahin na marasa kibada. Coba perhatikan ucapan Yesus. Molo merdosa hotu amai, saya sadu pidusam. Merdosa hotu anahi, saya sadu pidusam. Alai molo merdosa hotu todii, tang saya sabidusam. Bahasa, si paingot tobe. Tidak ada lagi. Tangan umpi paingot tobe. Ay merdosa hita tu amai, ro anaki. Merdosa hita musai, sungguli todi, jangan. Ay do penai dok nakaning todi do maduk Yesus Tuhan. Ali merdosa hita tu todi tutulomom. Jehadua nak kamanginang muladong sian hagapipi mampang perapatan na masuk tu narok kodang salani padita padia ngani. Dang salani amang situa si mamora. Hamu nama manutul lomo. Jehadua nak kamanginang akapalai akan na tua-tua undalan sion. Jupang mahita sugut ati di surga dah. Kenang dah. Baik ko jalango muda ro tongau sugut di surga ibado. Ay marsi jalangan di da sugut. Torhu jalang mambah horasina. Elang posodo hamu badi surgon. Kudu to. Baik dia do hiton. Adang tajahan atar surati. Ay mula posodo hita sugut. Dia una pola mailah hamu kanalan siya. Kiri putaku inna hamu. Sugut posodo hamu. Alay moladong do siya ruas ni hagabepe mampang perapatan masuk naroko. Padita sirigar. Ay hamuru marjamitan na julo di mampang tolong aku. Aguy nang bahar benok kumanolok ko. Diku nama. Dang tolak be. Ay tak nido nang da. Si palua hosana biro. Ina maduhono. Amang. Ay tolong jo. Ay gudang gu pilih aku na julo itu mam. Adang ala ni pilihan amang. Ala ni persihoto nido di bagasa todi. Di bagasa hapor suatu Kristus. Bah jujur ya. Coba perhatikan baik-baik. Yesus itu kalau sudah membahas neraka, kenapa dia marah? Namanya kita. Dang padita pa biar roh kamu. Molo nunga ditaringoti Yesus taringot tu narako, saya koras do hatani Yesus. Bahasa karena neraka itu nyata lo. Aidang tu narako hiap jol mai di topa di bata. Ai to kasuru-suruan na medebu deh. Ya kana poso, gak usah bermimpi ya. Seluruh pihak kana poso de bahubigi marnipi apa mimpimu? Kalau bisa amang ay siolo ni rokokan ay diga doho manguli. Terpai mai marupiah wa mangina. Na pineme mam songon iklan eksi reksonai na to pumade bu mang suru-suruani malaikat segijang ihome niku. Ay molopola ngamade bu suru-suru sebanua gijang si Lucifer nami. Ay kan? Kung namari sa surgui amang ini bana. Rok sirokat ni todim pidang buy upaya honommu ikom mujizat sarupa mesono na kamanginang berek kamu bahasa Yesus di ujuni sibolis bahim mabatuon gabi roti. Kalau kita koreksi cara berpikir kita, ternyata manusia sekarang ini tidak bisa lagi cari makan untuk dirinya sendiri. Saya martanyangi ibadah Tuhan, aku yakin mujizat itu nyata Tuhan. Inna ulahon ay pidongi pihak kamanginang namar tonga-tonga langit arung edeni punganam itu. Pidung namar tonga-tonga langit iti disari hod debata ay tua ka pidung namar tonga langit ipe kerijuli. Ada tu ngidik ko Tuhani segijangan. Nah, pangangang aso dik ko giaw ninna cacingon. Takyai. Berupaya dia. Nang piso mangulay bana. Buhay ta jolmo. Mula dong ko hita si holan na madili kamanginang padahal kita punya potensi. Saya walo dah humabigi akka kata motivator.
Di dokibana sonon, manusia pada umumnya hanya mempergunakan 10% dari kemampuannya. Siap puluh naik mudum 10%. Alani gali hamu. Mana sih madili hamu? Apalagi hulan narang BPSK toh dapat dilihat tak. Oleh pilihan nama dihagabi punin nahida. Bahata hinaraku. Masa hola si batasi? Apakah itu kualitas hapor siauta? Jujur. Bangga hita madokon hurian nami hurian na bulon. Bah, adi gabi hurian nami metan. Makilala ho dengan bahasa ni di bata. Jadi sebenarnya tu aratus itu sebenarnya pergolakan. Ada ngarung naso tarpatu pahisa sebenarnya. Tetapi potensi kita kubur-kubur. Hidup bahen akan manginang berek kamu. Tu akan berpotensi hidup dilihat di bata. 5 di ho ate. Tolu di ho. Sada di ho. Nasadei ditabunihon ikubur. Coba gali potensi saudara. Anggo persaya do hamok kamanginang mola kajol manamian di bagasan tod dini di bata hobas do om mangula ulonda. Tangarung tikin yo medili. Dia akan terus bekerja keras. Era mangula do hita. Ay du konadong BPSK jujur. Hami padi tomol nama mudung. Wasa. Hudok tu di bata Tuhan. So tungdu se hujaloi balajo sekot terpusat. Alai dang kubasau makubasiho. Ay marso ko tak kamanginang, ay dohonon na tupad dita ni hagabipe, ay adu dulu ho. Kalau kepengido, dohonon na de, dapol urusan mui, urusan dia batame. Ala hola kepeng do di utok-utok mu ini setiap itu pad dita ada yang marga siregari. Masuk indah, masuk, pakai jubah mitu sih indah. Seolo ra anong pad dita merjubah tu narokko ide. Ay hola kepeng pikiran dah. Alay mula dong na sida dihubasi, diuduti, terus marsilihon-lehon. Tuhan pakai ngulukon gabi pasu-pasu. Ay, itu tanyang ta. Saya bae maaw Tuhan gabi habawaran di pasu-pasu. Kan itu kan? Ado kamu akan manginang manangnya kon Tuhan. Bae mau tumpukan berkat. Dan adungi. Sutungi tako. Habawaran do. Ay mula habawaran berarti adong dia Tuhan. Upasah muse. Mulu pihola pamulusan au Tuhan, alai ima dengan basam marhiti au, gabi adong keran-kerani dia lirho tusan. Ay itu tanyang tak. Dan kemudian kita salah kan? Ay holan digoyang di batas di protes do hita, jujur na ima. Ay holar di patuduh di bata tu hita nama say, pitor seolo do hita madokon nang punguan ina, nang punguan ama, para hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, doho Minggu, para hari-hari. Hola Roma salai, bere kamu haporsiona, mana ngasong dia. Tuhan, dirjekor dua di punguan ama. Alikopolon si taonoku, jala dirjekor ho na Tuhan itu. Ji masuk mula dirjekor hodang boy behe taono muna persuk taon. Itu dia. Jelas, realistis kita makatai kamangina. Masa kita ini mendekat kepada Tuhan supaya dihindarkan dari masalah-masalah? Enggak. Pasidung, haru Tuhan tedang di pasidingi kan? Coba lihat Yesus Kristus. Ketika dia menangis, ketika dia berdoa, hematohidrosis. Dia berjalan sambil tanggurung nai meluak. Dia tidak menghindarkan masalah itu. Alayado di dokon. Hutopo doi. Jala ikuku pasidung. Tapi Roma hitan waing halak Kristen. Hakabipi musik doi. Tuhan, hindarkan aku ya dari penderitaan ini nina. Nga matabuhu ngulum. Matabuhu. Si Allah doa kenang lansia husukun ay hoy nang haduan tu dia doho dukom mate. Tu batu napir manyana mangin ay dia doho nataw na roha. Tu batu napir. Pos roha minang tu batu napir. Alay ngamar si hoho hapor siyamu ay arong de namar tukot seriau tu dala. Ay martukot damunang tahe. Daw nga te. Namar tukok sere wow ina kan tu dalaku ina. Bamolo pe tu batu napir hamok kamanginang sotung itak ni tu batu napiri. Gebe tu napir hamu sugut bainonna. Ibu tamu di dia napiron. Di narokoi pirdui. Oh pir hoate idote masuk ina ipanggang. Jujur akamanginang molo tapahami na tersurati kehidupan yang kekal untuk selama-lamanya dan penghakiman untuk selama-lamanya. Iri pohamudo masuk tu naroko betor mate daong. Mereka natur surati.
Dan hola masuk jol mesong karotas, terhabis suasana. Mata buhui bane termati kan? Alai di dokko di si paruhuman saliling nililingna. Majalotes pihamu tu padita padia ngadang dia nonna. Alanya hadang bui. Ido ubahin na hatta pataridahum mangulu ni berwi. Unang gabi sa didok ko tuhatay Tuhan ngamati ang humok kopon. Alila swadong go perubahan na signifikan. Utabahot iba na pasu-pasu. Ro iba na marminggu marjas. Alay pangalahona. Anggo na ujiti kipugos Tuhan. Kalau Tuhan berikan aku berkat, aku akan menolong orang lain. Duko mamora. Tong korupsi. Waru na yun. Si pata si teres du hito na kamangin hati. Maka na hudok Tuhamu. Una pola sita-sita hamu Tuhan. Kasih aku kekayaan. Nanti kalau kaya aku menolong orang miskin pun. Innahamu unang pola soninipimu. Dok masong non. Tuhan, adong nuaing diau na meton. Alani i. Luas maaw mamakyon. Gabi pasu-pasu mo otu na asi. Orang yang setia di perkara kecil. Dia akan setia di perkara besar. Ale manangisin na setia di hal na mekmet, giduk dui dia akan belga. Itu prinsip lo. Aidu haporsyaon. Sotong diri pohamu molo ngamar haporsyaw kita Peterboy. Ala adong do natar surati. Molo adong haporsyaw nasa biji ni si arum, dolo kope, dohonomu tusan, tulautan, tusidwe. Malu jahuhi tama dolo hi. Baik ko kamu majak kamanginang. 3 juta ma ruas ni haga BP. 4 juta lebih. Mula pola nang 4 juta on ruas ni haga BPE. Ulon na hola papida bida dulu ki pirang marhasonang. Ay kan? Ay molo idok kon arong haporsyon muna sa parbuin si harum. Dokon mucat dulu kon mucatin na kan. Betia pari hola na pocat dulu mahita. Dangi tujuannya. Artinya hamwak kamanginang ning dohonon na haporsyon ki signifikat do manang nadang. Apakah imanku itu hanya iman, hebat di doktrin, hebat di dogma, saya bisa memaparkan konsep, aledang marparbue, ima ubahin nadong di kitab Jakobus. Ai si bolisipe, prosea do adong Tuhani, jala mabiar. Ape hamu, ngaso nasuman haporsya muna, la suadong go biar muna mila di bata. Jujur na yak kamanginang, praktek ninguluk kumay, duko padita aw, Dukko kuboto hasitongan dan ngolo biya buka baju martangiya. Apalagi neng mangan. Setabi kamu hok bukan? Buka baju. Dukko ni martangiyang Tuhan inahita. Alay dukkon huboto hasitongan ni gebe huboto marhatomanon. Bah, neng martangya kita bah upaki bajuku. Alanya ha. Masa saya seorang pendeta mengkotbahkan daruh perubahan. Hal na mek doi. Masa tidak ada takutku sama Tuhan? Masa? Setonggo peramosa madokon hata hoax. Masa sih nggak ada takutnya? Jala paroh kamu akan manginang do akan nabiar mida jauh bado akan nabi suku. Biar mida jauh bado permulaan ni, iya. Berarti tamak dohi deh. Alih biar nak kaning dititing ton perlombaan catur de bana deh. Urip padong perlombaan pengetahuan isi Alkitab. Kan? Aladong dohia masa sonyak kamanginang di sada huria na di sanan. Jadi Roma tunganon ala didampingi situana. Jadi juara tolu ngadapot. Membuat juara sada juara 2 nama tongon. Sarupa puinna. Kebetulan situa na memanduna sida. Amang pendeta asabui dapat kita juara sada. Amang memabai pertanyaan dinda. Oke siap, ali seputaran Alkitab memangdai na oke mantap. Hubay suku-suku non dang buya lusi. Oke, hupamura peniku. Hubay suku-suku non dang buya lusi. Atong on suku-suku na murah mon niku tunasida. Hudok matunasida. Isi ma epurus parjolo ni HKBP. Tong marturut tong sada. Martin Lutherin even. Nah saya nario saya emang salah itu ini bane. Oke, amang. Tong alusna martir Luther. Ada harus itu namion niku. Baik kok kamu kamanginang pertanyaannya sederhana. Sotong diri puhita kamanginang nung jago hita na manguluon. Berek kamu si bolisido na malo taringo tu Bibil.
Halak na so Kristenidun waing no malo taringo tu Bibil. Hiton? Idun waing ubahin na gencar-gencaron na maso. Oh, dikuasai halaki na tersurati. Dikuasai alidang dihanguluhon. Bedatta. Odo mengkuasai hita, dak kita mengkuasai yon. Makana akan manginang signifikan pernguburi. Apa sa kamu? Hamo kadamang dohok day nang nanha kolonga di bagasan Yesus Kristus atong nunga di pauli Kristus bihapi hajol mauta. Ikon upaya honota doa kamanginang maparangi hon hati uroni. Pos dorohaku di son haleluya di jabuan nung haleluya doda. Amin. So tunganong di son haleluya dio kamu sah ijabu halisusung da. Akenang pingot jamitaku hati hay ngaho paingot tamu. Lete ko kamu resku keri. So tumbul ano siya non gajeng jamitan ni padita si regar male. Ape sahat tamu disi tang masak. Hali susungan nong masak. Akamang haleluya di son na mabomobilipi hamon nong haleluya mada. Unang hali susung. Sa tabi solo do hita jorngang marjas donyan amatay. Parhalalu. Holan arong so polisi. Pailel aon. Wah, ay nawaro. Ay, baru di bayang marminggu ngapitor manabado sa niku. Ah, bahaya. Ido ubay na hudok tuha mo kamay nang nengek mahitawan. Nangit. Dang pitor boy hita signifikan sudi nangit. Parjolo mahape gabusi jo ate. Parjolo magabusi. Padua hon muruk tay. Baru penakaning napatuluhon. Taringot tu. Parnguluon tuduru. Halacok kamu manarong dari hamui. Molo holan 3 juta do gaji muna. Dok matutuhani moliati di Tuhan. Molo holan 4 juta do dok ma moliati Tuhan. Molo pesipata hamuak kamanginang maol ala na marhais martunukon dok matutuhani Tuhan moliati ma hipas do piao. Asa unang adong cara ni si polisi mangintervensi hamu. Jala dia kamu na mula-ulaw di perusahaan. Jika saudara mendapat gaji 3 juta, bekerjalah layaknya saudara menerima gaji 6 juta. 3 juta gajim. Alay pangulahonomu 6 juta. Oke? Di jalohamu 3 juta, masuk ke perusahaan 6 juta. Marutung perusahaan itu 3 juta. Itu cara bekerja yang efektif. Daripada saya tarokon na gudang kerjoku doko kamu ma gudakian ulahonokku alai hurajumi ma nong belga hujalo dukoni hamok kamanginang gabi pasu-pasu mahita HP dia kana humaliang posroham gabi matoras mahita jala taparbuehon maparbui partodioni ikon gabi halak nabasar dohita iboto hamu do halak nabasar akainang amang molo halak nabasar ima si pamudai baru iko parasi roha dohita jalan masih sisa dosa hamu dosa kuat alangahu sisa dosamu dan ini akan menjadi khotbah saya terakhir mengakhiri khotbah ini wasa di bagasan tangyang aliamanami sesama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami pertanyaannya adalah apakah karena aku mengampuni dosamu sehingga dosaku diampuni daw? Nong parjulu do disesa di basa dosam. Ala nong disesa di bata dosam, dia matanggung jawabku usesa dosa ni halak. Molo adong utang muna ka manginang 3M tuau. Darang utang muda kan? Adong utangmu 3M tuau. HP adong marutang tuhamu 500.000 ubal garis itu emi kan baru hudok ma tuhamu use sama dosami habut cuma utang mi si tulu emi lunas niku las dorohamu inangkan HP jupang mahamu doho na marutang tuhamu sila 500.000 torita pamu baju ni dia utang mi innahamu kubereng matong ibe kamu songoni dukoni masuk neraka idaw alanya hamo kamanginang ubal gadu utang tatu di bata. Dukoni didokon lo semai. Atong dia do praktekna masih sisa dosa bi mahitaw na di. Molo pe adong akan na humurang di bahin akadong atay
tasisa tong dosana ala niyaha ala nung disesa tuhat taido dosatta ali hubereng akamanginang minar dosatta bi pardo pahatta berarti dak kamu na marmusuh te puji Tuhan haleluya parhudul no pe hubereng herana pasdo pasdo huber parhudul non ay solo rosongon yak kamanginang dia kapakubasion ala ni perbedaan mode be alai marpangajumah maka amate ay molohi ita ama kan na marisapodo kan jadi alam berbeda na marhobar balokon dang arung loting di buan amat tahun ali sigaret na di buan aku nggak mau buinin dah kan neng jalo oto bayo mamijam musu wana mo ninda ibana mula mau tu jabu jo asa hubat loting ninda ala eko mamulus gadu-gadu tabo toro gadu-gadu kan batahi ni haumai gadu-gadu ternyata amata baredeng non neng tupolak ibana neng tujabu jupang manasida di gadu-gadu holas sada musik gadu-gaduan bang nggak mau bioninda ya nama duhono ninda nasida terkonek nasida kan berbeda au sugari mardomu nasida dinggado nama risapot ujungna ala neng jupang nasida dangarong bicara las mula be mana sida tuingaran nabi ibana mula matu polakna amato mula matu jabuna adang jadi bi mulau-lau alanya kamanginang alana sahuria do hita ido ubahena ikot tapai baru do hadiriotai posro haku debataro mama-suma suhuria mampang perapatanon ala taparangi hodo parangi hadiuroni tuhat tama mama-suma suhita martangiang bahita Maulia tima Tuhan didinggan di basam. Macailah situtu rohanami Tuhan. Diasini roham naung pinamasam diham. Di tubuh hoko hami muse Tuhan. Asatuk kami marparangi hati uroni. Dang be jolma nahulumi bihamin waing. Alai jolma hati uroni nama. Takas do di botoho Tuhan hagalion nami. Si patamol lo hami mangorom naneng haruar sian pamangan namyon. Ubahin na gibi olo hami margabus. Ubahin na olo hami Tuhan muruk jala mardusa. Si pata olo do hami Tuhan dang buy majaga ho tangan nami. Gabi si olo hami Tuhan mabuat ugasan ni halak. Tuhan pardinggan basa. Urupi mahami marhiti tod dimi. Asa terus di pay baru Tuhan hadegingon namyon. Asa molo pe Tuhan usulukok kami daging nami sinuaingon alayanggo parangi nami di pay baru marhiti toddimi. Tuhan totong maho mamasumasu hakabipe mampang perapatanon. Disudi ruas ni huriami aliamang tung apuli rohan nasida. Asa tuk nasida Tuhan makamolete hoding gandi basam. Pasu-pasu na nyula ni tangan nasida. Asa marparbuwe asa takas Tuhan nang panari honon nasida tuak kadongan na pugusi. Tanya konon nami do Tuhan ala di bagasan sa darion nunga marture padidion na badia imam tu yanakomu si Elea Fania cinta borusiat turi doho tu si Katelia Rebecca Silitonga. Tuhan idu pasu-pasu naung pinasaha mutua kasih siammi molo tarsura guarnami di surgo hasonangani. Halani Tuhan luas maibana magudang di hagudanganda jala matoras ibana di haporsyonna. Di ruas ni huriam Tuhan nanay majalo pasu-pasu pardongas sarepeon ima diamanami Albert mga raja tua parulian samosir dohot inanami inang Claudia Cindy Angelisa buruhu tauruk pasu-pasu matuhan sakap nasida na pinahot jalan na pinajongjongmu asa gabe manupak pasu-pasu Tuhan pardongas saripion nasida sugut haduan gabe patar matuhan na pinajongjongmu nasida aliamang pardinggan basa takas do di bereko di tonga-tonga ni ruas ni huriami adong akan namarsahit imam di na tersurat di stensilan na adong di huriam di bagasan sa derion totong maho Tuhan mamasumasu nasida
asa takas Tuhan di auhon na sida hamamalum ni parsahitoni, ay horo Tuhan padauni na sumurong na mangalihon hamamalum ni parsahitoni, tu amanami amang natadis manik, tu amanami amang pesta Robert Siahaan, tu inanami nyonya silaban inang buru Raja Guguk, dohot tu yanakomu Clarissa, Andina Cynthia Hutajulu. Paso-paso na sida Tuhan, asa margugo na sida, marhiti hamamalum ni parsahiton na, nang sudirwas ni Huriam, nataruli dilas ni Roha, di paso-pasum di parningotan ari hatutubu, dohot hari perkawinan na sida, tabahumad na sida Tuhan, pangatusyon na tama, asa di nataba umur na sida, taba umur keluarga na sida di pardongas saripeon, lam takas matuhan, patar pagkanguluhonon na sida, di hatam na sitongi. Tuhan di bata, marpamuati maho, di akadu sa pangalosyon nami jal asiroham, asa unang gabi, di boloko kami tuapi na rokoy, pay baru mahami aliamang pardinggan basa, asa tuk kami maparangihon hatami. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho, uhut madok mauliate. Amin. Tabuji matuhatta, marhiti dita sen bukwede nomor 755, ayat sada dohot udut na lasta papungu mapiliata. Apa
tangyakom mapilyata. Ali di bata ama namin na di banwa gijang. Hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutyus di julo. Pasu-pasu may jalaramoti asa ho parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo dito nga tonga ni huriam doho di portibyon. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad da hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madop mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banwa gijang, say pinarbadia maguar mo, say Roma harajon mo, sesaut malomon ni roham di banotongaon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siap ari, se sama dosa nami songop panisa nami di dosa ni dongan namardo sa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Ay hodona puna haraja dohot agukun rodiasa ngapon saleleni Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Amin. Shalom horas marihita saluhuna.